Okay, jenaaj bar leḷọk ñan chair eo bwe ren wōnṃaanḷọk. Ālikin juon alen choir. Ilo ad wōnṃaanḷọk. Inaaj bar wōnṃaanḷọk kōnono. Ej ba, ak kōn ad ṃōṇōṇō, ej ba, ak kōn ad kōnono ṃool ilo Jetōb in Yahweh, jen rūtto ilo wāween otemjej āinwōt Kraist eo ej ba. Ijaje ta eo ej kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo eoon in. Ikōṇaan bōktok juon title jān topic. Unin kōnono ad ej ba, ewi wāween ad rūttoḷọk. Amen? Ijeḷā elukkuun simple, elukkuun simple ilo aṃ jeḷā kilen koṃ rūttoḷọk. Ijeḷā aolep ro ṃaṃa im baba, Kwōjeḷā ej joñan aṃ kōṇaan ba ajri eo nejūṃ en rūttoḷọk. Im kwōjeḷā ṃōñā eo kwōj je jinoin aer dik, elementary, high school, im college. Ekwe, ejjeḷọk ṃokta ilo naan in Irooj. Kōmij lo ke ajri ro rōttan diwōjḷọk im Sunday school. Eoktak katak ko aer, katak kein ad. Amen? Reban bōk katak kein ad, bwe reban meḷeḷe. Im rūkaki ro an Sunday school rej leḷọk katak ko me remaroñ jeḷā, rūttoḷọk bwe ren jeḷā Anij ilo mour ko aer. Ṃoktata. Im jeḷā Jesus Christ. Amen? Anij ekōṇaan bwe jen rūttoḷọk. Bwe jen jeḷā kōn tallōñ in ṃool eo im kwaḷọk kake ilo Yahweh, āinwōt Kraist ilo men otemjej. Ilo Kraist men otemjej. Jej jab aikuj in pād wōt im ajri. Innām jej jāmin bar ajri. Im ṇo ko rej jāmin bōktok bōktak kōj. Paul āinwōt kar kōj. Ear jab tōmak me ña katak. Ña kwōnaaj katak mour an Paul. Juon ri-jikuuḷ in Baibōḷ. Ear jipañ ej itok jān ia? Jān Jeova. Aolep men kein, āinwōt aō ba, rūttoḷọk ilo naan in Irooj ej juon men in kōjeraaṃṃan ñan eok im baaṃle eo aṃ. Jouj im meḷeḷe men in, Anij ekōṇaan, Anij ear kōṃanṃan eok bwe kwōn rūttoḷọk. Wāween eo ñan rūttoḷọk im āinwōt Kraist, iien otemjej jej jino kōn juon kāālōt. Amen? Kwaar ke jeḷā kōn men in kāālōt? Ilo Matu 9:9, Jisōs ear ilọk jān ijo im ke ej etal, ear lo juon ri-tōl eo wōj etan Matthew. Jisōs ear ilọk jān ijo im ke ej etal, ear lo juon ri-tōl eo wōj etan Matthew. Ej jijet ilo opiij eo an. Jisōs ej ba ñan e, kwōn ḷoor eō Matthew. Ear jutak im ḷoor e. Ḷoor e. Kāālōt in an Matthew ear juon kāālōt eṃṃan, im jej lo aolepen ṃōttan gospel ko jinoin tata ilo 34, ej Matthew. Bok eo ṃaantata ṇe, Matthew. Juon ri-tōltōl eo wōj, ak emaroñ kwaḷọk kōn tallōñ in mour an Jisōs kōn ta eo Jisōs ear kōṃṃane ioon laḷ. Amen? Kwō tōmak ke kwōmaroñ jartok kōn naan ko an Anij im kōnono ñan laḷ in? Ñe Jisōs ej kāālōt eok kiiō im kōjerbal eok kiiō, wōn emaroñ kaṃōjḷọke? Ñe kwōj kāālōt bwe kwōn lukkuun erom āinwōt Kraist, kwōj aikuj in jino eṃṃakūt ilo wāween ko rekāāl. Kwōmaroñ in lukkuun jeḷā ke Jetōb Kwōjarjar enaaj jipañ eok ilo oktak kein. Kōnke kāālōt eo aṃ ejiṃwe. Ear itok ñan Kraist, ak kwōnaaj jeḷā lo, rej lo ilo juon wāween eo me eṃōj an Anij kapit eok. Mour an Paul. Ear kajjitōk wōn in, ear ba, ña Jisōs eo kwōj matōrtōre. Elōñ jej matōrtōr Jisōs. Amen? Ekwe, kōrā in. Ri-ṃanṃan, ri-Kristian. Ro me rej kwaḷọk kōn Kraist. Ak ña ij ba ñan eok, kāālōt eo an Kraist ñan eok bwe kwōn rūttoḷọk, men eo ṃoktata. Okay, kāālōt eo aṃ ñan Kraist enaaj kōṃṃan bwe kwōn rūttoḷọk. Tōl wōt aṃ ban itok ñan Kraist, ña ij ba ñan eok, kwōmaroñ kōjerbal Baibōḷ. Kwōban lo juon eñjake ilo mour eo aṃ. Kwōban lo juon kōṇaan jerbal ñan Anij. Jekdọọn ke kwōnaaj kōjerbal Baibōḷ. Ak ñe kwōnaaj itok ñan Kraist, im kāālōt eo aṃ enaaj jejjet ñe kwōnaaj itok ñan ippān, āinwōt Matthew ear ḷoore, ña ij ba ñan eok, enaaj wōr juon kōṇaan in jerbal ñan Anij. Amen? bwe kwōn lukkuun erom āinwōt Kraist. Ekwe? Jab meḷọkḷọk kāālōt ṇe aṃ, epād ippaṃ. Wanlaḷtak, koṃwin wōnṃaanḷọk im jerbale lọmọọr eo ami kōn mijak im uddid. Kōnke Anij eo ej jerbale ilo koṃ bwe koṃwin kōṃṃan ankilaan im kōṃṃan ekkar ñan pepe eo an. Ad mour rainin ro jeiū im jatū, kōṃṃan ankilaan ilo mour ṇe aṃ. Kōjeañ pād wōt mour ñan Anij im ḷoor ta ṇe ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane ilo raan kein ej. Jerbal men eo, ej ba, jerbal men eo itulik ej aṃ eddo. Im jerbal itulowa ej ijo kuṇaan Anij in. Kōjparok soul ṇe aṃ. Im jab kọkkure. Koṃwin wōnṃaanḷọk. Koṃwin wōnṃaanḷọk im jerbale lọmọọr eo ami kōn mijak im uddid. Kōnke Anij eo ej jerbale ilo koṃ bwe koṃwin kōṃṃan ankilaan im kōṃṃan ekkar ñan pepe eo an. Pilipai, kwōnaaj rọọl riiti Pilipai 2:12 im 13. Āne wōnṃaan wanlaḷtak eo ej ba, jerbal men eo itulik ej aṃ eddo. Im jerbal itulowa ej ijo kuṇaan Anij. Buñtōn ṇe eo iṃaantata ilo rūttoḷọk, ilo Jetōb ej ijjino ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Wāween aṃ ḷōmṇak ejaake wāween aṃ eñjake. Im wāween aṃ eñjake ej jelōt wāween aṃ ṃakūtkūt ak ta eo kwōj kōṃṃane. Aolepen men kein wāween aṃ rūttoḷọk kwōj aikuji jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane. Bwe unin an Baibōḷ ba ḷōmṇak ṃokta, kōnke aolep armej rej kalimjek kōj. Armej rej make rej kalimjek soul ṇe aṃ, jeḷā ke kwōj juon eṃṃaan erūtto. Meñe ḷaddik jidikdik, ej kab 10 jiṃaan iiō. Ak emaroñ in kōnono ippān elōñ group in armej ilo jukjuk in pād. Amen? Jen leḷọk juon kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Hallelujah. Jabōn Kōnnaan 4:23. 4:23 ej kōnono āinwōt ej ba, kwōn kanooj in kōjparok wāween aṃ ḷōmṇake. Jab āinwōt men kōnke ḷōmṇak ko aṃ rej pāl mour eo aṃ. Amen? Kōjparok e. Ṃokta jān aṃ kōṃṃane juon men otemjej kwōj aikuj in ḷōmṇake. Im kōjparok e aṃ ḷōmṇake. Amen? Kōtḷọk bwe Anij en ukōt eok ñan juon armej ekāāl ilo aṃ ukōt wāween aṃ ḷōmṇak. Innām kwōnaaj jeḷā ta eo Anij ekōṇaan bwe kwōn kōṃṃane. Anij ejjab kōṇaan bwe jen bōktok doon, amen? Rom 11 im 2 eoon. Kōttātok jejjo bok, kōjeañ kōjeṃḷọk iien in. 11 im 2 eoon ej kōnono āinwōt ej ba, Anij ear jab joḷọk ro doon, ro ear kāālōt er jān jinoin. Koṃ jeḷā men ko jeje ko rej ba, ijo me Elaija ej akweḷap ñan Anij ṇa Israel im ba. Amen. Ej aikuj in wōr juon kakāāl ilo Jetōb ñan kōjeṃḷọk wāween ḷōmṇak ko aṃ. En pād ilo kōj im jen ḷōmṇak kōn ejja ḷōmṇak eo wōt im ear pād ippān Kraist. Amen? Ñe kwōj ba Baibōḷ ej ba ejjeḷọk juon wānōk ak Kraist wōt ej letok wānōk. Ḷeo an toto ioon debwāāl ippān. Ñe kwōnaaj katak kien Rom, ewōr jilu kalbuuj ilo kien Rom. Juon, jemaroñ ba traffic kaṇe. Ruo, jemaroñ ba kadek ṃōttan kōṃṃan trouble. Jilu, ṃanṃan armej im mej. Ḷōṃaro ioon debwāāl raar ṃanṃan armej im mej. Ak ḷeo juon in, ta eo Kraist ear ba, today, today, you will be in heaven. pād. Kōṇaan bwe Jisōs en ba ñan eok ke, today you will be in paradise. Kōj ej pukot jeraaṃṃan, kōj ej pukot, kōj ej pilo ke Anij eo ejeraaṃṃan. Elōñ men in jeraaṃṃan ippān. Ñe kwōnaaj itok ñan Kraist, kwōnaaj jeraaṃṃan, ñe kwōj kōṇaan tūrū men in, ukeḷọk, jekdọọn lea ṃōn jar ta kwōj ukeḷọk ia, ukeḷọk. Im ṃool ñan Kraist, ñan lale ta eo men in ij ba. Kwōnaaj juon jeraaṃṃan. Ñe kwōnaaj ukeḷọk im kwōj jab lo jeraaṃṃan, itok ba ñan ṃae, Kraist, bar ia. Baibōḷ ej ba, ejjab ña ej ba. Itok ñan Kraist im kwōnaaj rūttoḷọk, enaaj karūttoḷọk eok. Ej ba bwe Anij ṃokta jān jaje ñan jeḷā. Jān ṇọọjukul ñan Rom 6 degree. Ñan Rom 5 ejjab kile ioon laḷ, ej ba inaaj kile. Kwōjeḷā, kōjeañ aolep, ar memen laḷ in eban kile kōj. Ak ña ij ba ñan eok Jisōs ej kile eok. Amen. Jeḷā ḷọk kabbokbok ñan Irooj. Amen. Hallelujah. Anij ej kile kōj. Ej kile kwe, ej kile ña. Jej kaṃṃoolol Irooj kōn eṃṃan kein ad ñan kōj. Ṃōttan jilu wōt bok. Ilo Pilipai. Pilipai 2, 5 jebta. 2 jebta im 5 eoon. Ej ba, innām koṃwin bōk wāween ḷōmṇak eo an Kraist Jisōs. Im ñe kōj jenaaj bōk ḷōmṇak eo an Kraist, jenaaj jet ro rejeraaṃṃan. Eṃṃan. Kwō jerak jān ḷōmṇak in ajri. Ikijjien men ko renana, jān ikijjien men ko renana. Ak ilo kōḷmānḷọkjeṇ im ḷōmṇak jen rūtto ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Amen? Anij ekōṇaan bwe jen mālōtlōt. Ewōr jet ekōṇaan mālōtlōt, ba amen. Riiti naan ko an Irooj. Kwōnaaj rūttoḷọk im mālōtlōt. Jet iien jej ḷōmṇak. Jeban pād ilo jerbal eṇ bwe jaar jab jikuuḷ. Kōn an kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein ad ñan jinoin constitution eo ilo Amerika. Kwōnaaj kalimjek aolepen ri tōl rein ṃoktata ilo kakien eo an Amerika, ilo aer kar jino jutak, iien in George Bush. Ejjab George Bush, iien in George Bush, ilo president eo ṃoktata. Kwōnaaj keememej president eo ṃoktata? George Washington. Koṃṃool Deacon David. Kar 12 Congress. Ak aolepen ḷōṃaro rein, rūkaki kab tikōn, im ruo wōt rejjab. Rọọl im riiti history in Amerika. Ke jutak Amerika, bwe ñan rainin, raar jutak ilo Kraist. Tōmak ilo Kraist. Raar jab jutak kōn ḷōmṇak ko aer, mālōtlōt ko aer, jeḷāḷọkjeṇ ko aer, ak raar jutak kōn jeḷā Anij. Kwōnaaj lale ilo history, old history. Laḷ ta eo, country ta eo ḷaptata, ejjab Amerika. Ak Amerika emaroñ rule aolepen laḷ in. Amen? Elōñ laḷ ko reḷọkḷọk jān Amerika, kajoorḷọk jān Amerika. Ak Amerika ej juon laḷ jidik, country jidik, state, ak emaroñ rule Amerika. Laḷ in. Kōn ta? Kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Ñe eñin ej kōḷmānḷọkjeṇ ko aer, jekdọọn ta, kwōmaroñ jartok iṃaan bwijin elōñ armej im kōnono kōn ṃool eo. Amen? Kōnke eñin aṃ jeḷā ṃool eo. Aṃ kōnono, kwōn kōnono, kwōn kōnono bajjek ilo aṃ tōl armej elōñ. Kwōnaaj kōnono kōn naan in Irooj. Aṃ kweilọk, aṃ itok ñan court. Aṃ jelṃae kien. Naan in Anij emaroñ kamejḷọk aolep men otemjej ḷapḷọk mālōtlōt an laḷ in. Amen. Rūtto ḷọk ilo naan in Irooj, ewōr tokjān bwe kwōmaroñ pād laḷ. Emaroñ āinwōt jekdọọn, ñe kwōnaaj jeḷā Baibōḷ ña ij ba kwōmaroñ tōl elōñ armej. Iọkwe, kāālōt ḷọk. Jeṃḷọk, itok ñan Kraist. Im leḷọk eok ñan Kraist. Bwe Kraist en karūttoḷọk eok, kōjeḷāḷọk eok jān men otemjej ilo laḷ in. 1 Korint, ṃōttan juon bok. Ewōr jet ej ṃōttan ilo ṃōttan juon bok. Amen. Katak in eḷap aō ṃwilaḷ. Ak kōjeañ kōjeṃḷọk ilo ṃōttan eo juon wōt bok. Bok eo ṃōttan juon wōt. Ilo 1 Korint. 14 jebta im 20 eoon. 20 eoon ej kōnono ej ba, ro jeiū im jatū, koṃwin jab ajri ilo ḷōḷātāt. Juon in naan, ḷōḷātāt. Koṃwin jab ajri ilo ḷōḷātāt. Ilo men ko renana, koṃwin ajri. Ak koṃwin rūtto ilo ami ḷōḷātāt. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō kōn juon naan ḷōḷātāt, en ba amen. Kwōnaaj jeḷā ta ḷōḷātāt? Juon armej eo eḷaḷe. Juon armej eo me ejeḷā. Ro jeiū im jatū, koṃwin jab ajri ilo ḷōḷātāt, meḷeḷein jab kōjerbal āinwōt ajri. Bwe ḷōḷātāt ilo jiṃwe im jejjet ilo aṃ rūtto. Amen? Kwōban itok ñan Kraist im riiti naan ko an Anij. Bwe eḷap naan ko an Anij enaaj jeḷā ke ej katakin eok bwe kwōn jab kōṃṃani men ko an ajri. Im unin aṃ bwe kwōn ḷōḷātāt. Kōjerbal ḷōḷātāt, kwōn jab kōjerbal āinwōt ajri. Ḷōḷātāt ej juon armej eo me ej kōjerbal kaṃṃoolol an. Kwōjeḷā ijo elōñ Anij ear likūt ṇa ilōñ bwe ej control. Ṃoktata jān aṃ loe, mejaṃ ej itok ñan ḷōmṇak eo aṃ. Lọñiṃ ej itok ñan ḷōmṇak eo aṃ. Lọjilñiṃ ej itok ñan ḷōmṇak eo aṃ. Neeṃ ej itok ñan ḷōmṇak eo aṃ. Aolep men otemjej rej aikuj itok ñan ḷōmṇak eo aṃ, ṃokta jān aṃ loe, kōnono kake, roñjake, im etetal kake. Amen? Ḷōḷātāt ej aikuj in, kwōj aikuj in kōjerbale. Jab kōjerbal āinwōt an ajri kōjerbal ḷōḷātāt. Ajri ej aikuj in, ñe tōbōlbōl ijeṇe, kwōjeḷā joor ṇe me jutak ioḷap, ej aikuj joor ṇe. Baj wōnṃaanḷọk, wōnṃaanḷọk bok, ita. Jen lale ta eo ej ba. Ro jeiū im jatū, koṃwin jab ajri ilo ḷōḷātāt, ilo men ko renana. Koṃwin ajri ak koṃwin rūtto ilo ami ḷōḷātāt. Paragraph ṇe ej ba, ekkar ñan lōta eo an Piter ej ba, ke ñe raan eo an Irooj enaaj itok āinwōt ri-kọọt, laḷ ko renaaj jako kōn ainikien aḷap, kijak enaaj tile im kọkkure men ko ilowaan, im laḷ in men otemjej ilowaan renaaj jako. Kiiō, kajjitōk eo in, eḷaññe men otemjej ipeḷaakin renaaj bwil im jako, kain mour rot eo kwōnaaj aikuj in mour kake? Kajjitōk in. Aolep men otemjej renaaj jako, im aolep men otemjej renaaj jako ipeḷaakin ḷōmṇak, mour eo kwōj mour ie kiiō, im mour eo kwōj lowaan men kein jako, ewāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ. Ewāween aṃ en ba kiiō ke eḷak itok pukot jeiū im jatū im ej bōke. Disappear. Ej ba enaaj itok āinwōt ri-kọọt. Bar pād ilo ippaṃ ej pād ijo, alio ippaṃ ej pād ijo, ñe rej alwōj ro bōk, ejako. Ḷōmṇak kōn tōre ṇe, ewāween aṃ ḷōmṇake. Rūtto. Rūttoḷọk ilo mour in Jetōb. Ej kōṃṃan bwe ilo tōre ṇe, ejjeḷọk aṃ mijak. Bwe kwōjeḷā ke kwōpād ippān. Enaaj bōk eok. Amen? Jab confuse ilo the time is coming. No confuse. Ej iien eo ad. Enana ñan kōj pād ilo jikin kameetaak eo, jikin jerbal ko ilo hotel ṇe, jikin eñin ko ilo Big Island in, jikin kọkoṇ ko ilo Big Island, eo baba, eo mama, eo jeiū, jaje, eo nejū. Naan ke rejjab naan wōt, rej naan ko remool im rej mour. Amen. Naan ko remour, rej mour, rej jinoin ñan rainin rej mour. Im rej ñan indeeo. Ej ba laḷ in men otemjej renaaj jako, ak naan ko aō renaaj jako. Koṃwin jab lōñ Sunday ej juon jikin ad itok bwe jej imminene bwe jen tōn roñjake. That's all. No, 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 no. You gotta feed your soul and raise them up. Ṃae naan kein im Anij en karūttoḷọk. Kwōj keememej ke naan eo ej ba, etal im jilkintok juon ri-katakin eo ej pād ippaṃ. Eo ej karūttoḷọk eok ṇe. Kwōj jab meḷeḷe ta ṇe. Ak ilo aṃ kūr ñan e, āinwōt juon kalliṃur ej ba, ij ilọk im jilkintok juon ri-katakin eo, kwōj ba bwe Jisōs. Ak Jetōb Kwōjarjar, katakin ta eo ej ba. Im āliktata, ilo 2 Piter bok eo āliktata ṇe. Ilo 2 Piter im 3 jebta. Im 11 eoon. Eḷaññe enaaj kọkkure men otemjej ilo wāween in, ak enaaj kōjkan koṃ, mour rot koṃ naaj mour kake, mour ko ami ren kwōjarjar im aiki ñan Anij. Mour in ad ṃokta jān an waḷọk kalliṃur kein ilo raan ko āliktata. Men kein renaaj waḷọk. Im kwōjeḷā renaaj waḷọk, men kein jab bwilōñ bwe eṃōj ad roñjake. Im eṃōj ad jeḷā kaki. Mour ko ami ren kwōjarjar im aiki ñan Anij. Jej aikuj in leḷọk mour ko ad. Mour kein ad rekwōjarjar. Ear kōṃanṃan kōj im nemāmein āinwōt er. Im kāālōt eo aṃ ilo aṃ naaj kāālōt im ejiṃwe ñan itok ñan Kraist. Im itok im baptize bwe jen kwōjarjar. Kwaḷọk bwe Anij en ukōt eok itulowa ilo aṃ ukōt ḷōmṇak eo aṃ. Ña ij jab ba. Ak ñe Anij in ej kōnono bwe jen ukōt mour kein ad. Jen ukōti. Bwe an kalliṃur remool etiljek im ej mour. Setan ej itok bwe en kọọt im ṃōṇōṇō, eḷap im āliktata ej kọkkure. Setan ej juon experience warrior. Ak in the name of Jesus Christ, e no more power. E no more power. Kōnke Kraist eo ej pād ilo ña. Im eo ej kakajoor eō. Jet kein laḷ ejjab āinwōt laḷ ko ad. Laḷ ko ad jelukkuun free. Mour. Rainin elōñ ej ba ñe ipen Ṃajeḷ inaaj mej. Ñe ipen Ṃajeḷ ejjeḷọk men otemjej inaaj tọọje. Anij ear kōjeraaṃṃan kōj ñan laḷ eo ad. Im ear kwaḷọk juon men eṃṃool rainin. Ilo riiti nuuj ko an Ṃajeḷ. Jeḷā ke rainin elukkuun ḷap campaign. Ak juon men eṃṃool Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kōn laḷ eo ad. Rainin ebooḷ ri-likin, eḷaptata Asian side. Ro me rejeḷā kōn lọjet, rejeḷā kōn bwidej, rejeḷā kōn lōñ, wōt, men ko wōt me ilo laḷ in. Im ejjeḷọk kōn katak kōn rainin. Ḷak lo ilo Ṃajeḷ juon bok im ṇa, ak elōñ men aorōk ie. Amen? Jisōs ej men in aorōk ko, pukot men ko me ejjeḷọk aō kake āinwōt Marshall Island. Unin an aorōk bwe jen jar kōn kien ad bwe en peḷḷọk mejeir. Ren jab peḷḷọk mejeir ñan ṃani. Ak ren peḷḷọk mejeir ñan mālōtlōt an Anij bwe en kwaḷọk ta ko rej pād ilo Marshall Island. Ri tōmak rainin rej jeraaṃṃan kōn men in Marshall Island. Im ḷap aer jāān kōn men in Marshall Island. Ear itok ri laḷ eo tok Japan, elōñ bar waan Japan. Rej eọñōd ilowaan Ṃajeḷ ak ejjeḷọk ejeḷā. Unin aer jeḷā, rej pojak ippān Coast Guard ro. Im aer cross the line. Im deḷọñ Ṃajeḷ im bōk aolepen hotel in Ṃajeḷ. Im men ko me relukkuun aorōk ibuḷōn lọjet. Im kōj ilo jāni. Anij ekōṇaan bwe jen rūttoḷọk im mālōtlōt. Im juon armej eo ej rūttoḷọk kōn naan in Irooj im kanne soul eo an, ilo an itok ñan Kraist im kanne soul eo an, rūttoḷọk kōn naan in Irooj, ña ij ba ñan eok, jekdọọn diploma, jekdọọn master degree. Ak kwōnaaj juon president ñan Marshall Island kōn jeḷā naan in Irooj. Amen? Naan in Irooj elukkuun ekkar ñan ṃantin Marshall Island. Kōnke elukkuun ḷap iọkwe ippān. Kwōnaaj ke neighbor ippān juon ri pālle ej rūtto ṃokta, eḷak eṃṃan ak ejjab ba hi, ejjab ba good morning. Ak kajjioñ ej aje iọkwe. Ak kwōnaaj neighbor ippān juon ri Ṃajeḷ rej rūtto, good morning. Ewōr kọpe. Amen? Mour in ad ej ṃokta kartata ñan naan in Anij. Im ña ij kiiō ejjeḷọk juon missionary, ij aje wōn ejeḷā kajjien James Sezer. James Sezer ej kwaḷọk ilo state im kwaḷọk kōn Marshall Island, ekōjeraaṃṃan armej. Kōnke ej kwaḷọk kōn men ko rej pād ilo Marshall Island im eḷaptata iọkwe kōn ri Ṃajeḷ. Ekwe eñin, būruod ilo ālikin raelepen.